Bonjour, je m'appelle Guillaume, jestem Francuz, ale wiem po słoweński. Prowadzkuję bar u Francuza Jazz Club 12 już od 2018. Przed COVID stale są tu, tak są czlen klubowej powstania, który będzie 15-16 novembra. Tak was pozywam u siebie w bary na piękny program. Zaczynam teraz 7. sezon, tak sam rád, że jeszcze są tu. Ja sam troszkę schowany w piwnicy. Ludzie, którzy mnie poznają, przyjdą, a którzy mnie nie poznają, tak ja was pozywam. Tu są jako wybudowali za 7 roku taka jako komunita albo rodzina. A ludzie, którzy przyjdą sem, przyjdą się zabawać. Ja chcę mieć przyjazd dla nich, kiedy pracuję cały tydzień, aby przez weekend mogli mieć jakąś kulturę albo mogli się zabawać, mieć pokój, a niekiedy, kiedy są tu. Niekiedy nie mam wobec poczucia, że pracujemy, ale są iba z dobrymi, pozytywnymi ludźmi, którzy nie potrzebują się ukazać wobec, a iba się zabawać. Jak jste pozywani na klubowe powstanie, u mnie to będzie 15. Zuzana Mikulcowa, 9:30, a sobota Jakub Turat z kameradmi z Polska, taki fajny jazz. W sobotu 16. 9:30, tak przyjdźcie se mnou pozdrawić, a zażyć tu dobrą atmosferę u mnie, u Francuza. A chcecie, możecie sledować program na Facebook, gdzie prawidelnie snažím się urobić takie zaujímavý kulturní program. Ciao, merci, dziękuję, au revoir.